Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak tho ṭha khawm cio maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuni 2025 December ni 17 tlawngkai ni thum zing ahcun ramsung thuthang ah dothlengtu si awkhawm SRA cu Central Command in an feh tum. SRA an dinnak parah NUG in lawmpitnak awkam an suah. AA kut an rulh ding ṭih ah ralhrang pawl an cak khai hiamhiam. Sittwe ralhrang nufa pawl ral an tlan hnohno. Monywa ih mipi inn urtu ralhrang pawl kah an tong. Chaung U ah raltlan beunak phungki tlawng bom an thlak. Min Aung Hlaing in raldo vanzam 30 a pho suak, leibet a tum thu a rel. Mu peng ih ralkap thar panga mipi lamah an let aw. Yinmabin peng vanzam bom thlaknak ah civil mi panga an thi. Yangon khuapi sungah rit theih si tam maksak ṭon li zuak zo an kai. SSPC zualko bawt. Tualsung thuthang ah hlasak thiam Lin Lin ih ho in Chin dothlengnak hrang concert an tuah ding. CNDF kut ah ralhrang pathum an pe aw. RPG le meithal pawl an long ngah. Cangel zawl ih ralhrang pahnih an kap that, lo thlo pawl fang an hlawm thei lo. Yazagyo ih ralhrang pawl mipi ralkap in an hnawh thei zo. Tidim peng ah zawngṭah lotu pacang pakhat a tla that. CDF Paletwa in lamzin an tuah, Khampat le Tamu karlak zin an rem. Serchhip ah rit theih si an kai. Hrilawk ni a naih thlang ruangah Gangaw khuapi kimvel ralveng in an kulh. Ramleng thuthang ah Ukraine in a ram leilung pek bet ding duh loin US ram palai pawl nornak a el thla. North Korea President Kim Jong Un in Russia ihsi tlung an ralkap pawl a rak hmuak. Brazil ram ih zalennak milimpi thlisia in a sem thlu ti le a netabik ah Chin Info theihkauhnak ti pawl kan run than ding. Kan thuthang thulu a tam ruangah tawi famkim te run khaikhawm zual zo ka zuam ding ih a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. Chin Brotherhood telin dothlengtu pawlkom 19 komkhawm aw ih an din tharmi ṭhalpau dothlengtu si awkhawm Spring Revolution Alliance, SRA cun an sungtel pawlkom pakhat cio si palai zat repte thlah in committee an din ih cuih Central Committee cun SRA hmin ih hmalaknak le ralrelnak tiangah ṭuanvo an la ding tiah an rel. Pawlkom pakhat cio in a cuk a pak ih ralhrang kan do khalah hlawhtlinnak cu ziangmawzat kan hmu ve ko nain, cu hnak ih tum sawn in ralrelnak hmun khat te ih tuah ih ralhrang ralkap pawl nor ih kan nau neh vivo theinak dingah thupek pakhat hnuai ih luantlan theinak chain of command ṭha zet ih nei ih hmalak kan tum a si, tiah SRA spokesperson Ko Min Han Htet cun a rel. Ko Min Han Htet interview nak hi a hranpa tein kan run than leh sawn ding ho khaw. Ṭhalpau dothlengtu si awkhawm SRA hin Alliance ih an din ngaingai hlanah NUG, MOD, NUCC le tlangpar hriamkai pawlkom hrekkhat thawi biakawknak an rak neih zo thu an rel. SRA an dinnak parah NUG in lomnak awkam an suah. Ralkap thuneihnak hlawnthlaknak ding hrangah ralhrang ralkap pawl a tak ih dotu pawlkom 19 si awkhawm in ṭhalpau dothlengtu si awkhawm Spring Revolution Alliance an din theinak parah NUG cun an lawmpit in tuvek ih lungrual te an si awkhawm theinak hi ralkap council pawl ih an ṭih bikmi thil a si, tiah NUG ih ramding khawm tlangbawi zung ih spokesperson U Ni Bung Lat cun a rel. Ralhrang ralkap uknak a hram in kan phawng ding ti zuam rerotu dothlengtu pawlkom pakhat le pakhat rem aw lo ih kan ṭekdarh hi thil ṭha a si lo lawlaw. Tuvek ih an finkhawm aw thei hi cu thil ṭha zet a si ih NUG in kan lungawipit zet a si. NUG thupeknak hnuai ih um PDF pawl, tuih ṭhalpau dothlengnak si awkhawm pawl le ramhrin miphun hriam rak kai cia pawlkom pawl karlak ah ralrelnak ih hmala tlang thei dingin Joint Command pakhat din suak thei dingah NUG cun kan zuam vivo ding a si, tiah U Ni Bung Lat cun a rel. Ralkap council pawl hin kan lungrual ding tluk ih an thil ṭihmi hi a um lo ih, curuangah kan ṭekṭai theinak ding hrang boruak a phunphun bawl in in tawtawk cio ding. Ralkap thuneihnak a hram ihsi kan phong theinak ding hrangah tuih ṭhalpau dothlengtu si awkhawm SRA an dinmi hi thahrampi pakhat a si ding tiah za ah za ka zum rori a si, tiah U Ni Bung Lat cun a rel. SRA sungtel dothlengtu pawlkom 19 hi NUG kut hnuai ih um lomi pawlkom pawl an si ih, SRA hi NUG thawi zuam aw le eltei aw ding ih dinmi a si lo. Kut kai aw ih ṭuan tlang ding kan si sawn, tiah Karen National Defence Force, KNDF ih an hotu Khumbi Thu cun a rel. AA kut rulh ding ṭih ah ralhrang pawl an cak khai hiamhiam. Myauk U sizungpi bom an thlaknak kut kan rul sal ding a si, ti ih Arakan Army AA ralrinnak an pek hnu in Rakhine le a kiangkap hmunram pawl lawng si loin Naypyidaw ih ralhrang ralkap pawl hmunpi tiangin cak khai in ralrinnak an than aw, tiah thei a si. CDM ralbawi Zin Yaw cun A hlanah cun Rakhine ram sung lawngah hin emergency state an phuang nain tuah cun Rakhine kimvel ih hmunram pawl lawng si loin Naypyidaw ih ralhrang pawl hmunpi tiangah cakkhai takin ralrinnak an than aw, tiah December ni 15 ni ah khan a rel. Arakan Army hi kaa lawng ih au kengkeng an si lo, thisen phu lei cu a phu tawk ih samkir tengteng ṭheu an si, tiah a rel. Bom ra thlaktu cu tlunvan ralkap an si nain ke ralkap asilole ti ralkap in an tuar leh thotho ding ih fair lo cu an ti nasa ding. Ka zumdan men ah tlunvan ralkap hmunpi pakhatkhat cun an tuar thei. An umnak a hla deuh ih an rak tuar lo a si hmanah ti ralkap hmunpi pakhatkhat cu an bat ko ding, tiah CDM ralbawi Zin Yaw cun a rel. Myauk-U sizungpi bom an thlak hnu in China gas pipe pi a kang ih zoi kut thlak bik a si ti cu theihfel a si hrih lo tiin social media ah titi lengvak a um. Sittwe ih ralhrang nufa pawl ral an tlan hnohno. Rakhine ram Sittwe khuapi luhka kiang ih Dakasa hmunpi cu Arakan Army AA pawl in pukpi in an kap ih ralhrang ralbawi pawl ih nufa le ralkap sungkua pawl cu cakkhai takin ral an tlan hnohno. Sittwe khuapi ih Dakasa palik battalion 12nak, Yichianpin ih ralkap battalion le Padalei battalion ti pawl cu AA in pukpi in an thum ciamco ih ralbawi telin ralhrang ralkap tamzet an thi, hriamhma ngah khal ziangmawzat an um a si, tiah anmah ralkap sung thuthang hram rori hnen ihsin thei a si. Dakasa hmunpi ih ralbawi nufa pawl cu Sittwe khuapi a nauhsan piah veng ih tlangbawi pawl innpi ah an ṭhawn cih ih an kut hnuai ralkap lubawk pawl ih nufa pawl ve thung cu khuahnar le veng pawnsa ih inn kawlawng pawl ah an ret, tiah Sittwe ih laihlum pakhat cun a rel. AA in pukpi an vun kahnak Yichianpin ih ralkap battalion kawm ah hin Rakhine ramkulh tlanghmun innpi le ihkhun zatlem sizung innpi pawl an um. Monywa ih mipi inn urtu ralhrang pawl kah an tong ih pathum an thi, hriamhma ngah khal an um. December ni 15 ni zinglam nazi 11 hrawng ah khan Monywa peng thlanglam Suanyi Ṭhet ti alh thei dawr hmun ihsi ra pok ralhrang ralkap 150 rual hrawng cun Nagadwain khua le Paukpin khua ih mipi inn 50 lenglo an ur, tiah Monywa Pakapha in an rel. Cuih mipi inn urtu pawl an tlunglam cu Monywa peng Pakapha le an alliance pawl in lamzin ah an rak bawh ih an rak kap. Ralhrang ralkap pathum an thi ih hriamhma ngah khal an um, tiah Monywa Pakapha ih ṭuanvo neitu pakhat cun a rel. December ni 16 ni thotho simlam nazi 2 hrawng ah khan ralkap council pawl ih ralkap hmunpi Division 33nak hnuai ih Infantry Battalion 42nak ih an camp cu Shwebo peng Pakapha ih an Special Force PDO le Fixed Wings drone ṭangtlang in drone hmangin bom pali an va thlak, tiah thei a si. Mizan zing kha Monywa peng sung ih Chauhsitpung Sakta khua, Awngta khua, Leze khua le Tekkecin khua ti pawl ralhrang ralkap pawl in an luhhnawh ih tualsung mipi pawl cu tu hi ral an tlan rero, tiah thei a si. Chaung U ah raltlan pawl beunak phungki tlawng bom in an thlak. December ni 15 zan nazi 11 hrawng ah khan Sagaing ramṭhen Chaung U peng Taw Chaung Li khua ih raltlan pawl beunak phungki tlawng pakhat cu Kamun Daw khua ih Pyusawṭhi pawl in drone in bom an thlak ih phungki tlawng innpi a siat hlei ah phungki tlawng hmuan sung ih raltlan pawl beunak ding hrangih an sakmi thlam khal a kang ziam thluh, tiah tualsungmi pawl in an rel. Min Aung Hlaing in raldo vanzam 30 a phosuak, leibet an tum thu a rel. December ni 15 ni Naypyidaw ih tlunvan ral hmunpi an headquarters ih an tuahmi a voi 78nak Air Force kum voi nipi ah ralhrang ralkap pawl ih hotu Min Aung Hlaing cun Mi-17 telin raldo vanzam 30 rori a phosuak. Cuih program an hmannak ih Min Aung Hlaing in a thusimnak ah Myanmar ram tlunvan boruak ih kan huap cin hmuahhmuah hi tlunvan ralkap hin an dawh ban in an tuam neh bik ih curuangah kan ral pawl nau nehnak ding hrangah tlunvan ral hi a ṭha bik a si. Raldo vanzam hi kan lei bet ding ih Air Force ralkap thazaang khal kan ṭhan bet ding a si, tiah a rel. Tini sun ih an phosuahmi raldo vanzam pawl cu Mi-17 pali, Bell 206 pahnih, H-125 pahnih, H-120 pahnih, MTX-1B thingthlaknak vanzam pakhat, Group 120 TP pathum, K-8 panga, F-7 pali, MiG-29 panga, Su-30 SME pahnih le FTC 2000G pahnih an zaten raldo vanzam 30 an si. Kan ram khur sung suak le mipi thi thau hmang ih an leimi raldo vanzam pawl cu ramleng ihsi kan ram ra simtu pawl rak donak ah si sawn loin, mai ram mipi pawl thahnak hrangah sizung, tlawng inn, biaknak lam inn le khua pawl bom thlaknak ah an hmang rero sawn a si. UN, ASEAN le leitlun ram dangdang pawl in nasa zet ih an demnak zianghman ih a siar lo zia cu tuiṭum ih vanzam a phosuah le leibet a tum ihsin a langter zet a si, tiah rallam thu zirfiangtu mi pakhat cun a rel. Ralkap ih thuneihnak an lak hnu ih ralkap council pawl in China le Russia hnen ih raldo vanzam an leimi zat hi 50 a luan thlang ti a si. Mu peng ih ralkap thar panga mipi lamah an let aw. December ni 16 ni ah khan KNU Kawhtuli Control Area sung ih Bago ramṭhen Nyaunglebin District Mu peng ih Infantry Battalion 30nak le Light Infantry Battalion 439nak ih hranhram ih an kaihmi ralkap thar panga cu KNLA Battalion 8nak kut ah an pe aw tiah thei a si. Cuih ralkap panga pawl cu Chian Ngei Zaw kum 21, Aung Phiu U kum 35, Ye Maung Maung kum 32, Bu Bu Hein kum 24, Aung Lin Tet kum 36 ti pawl an si. Tuih ratlansuah ralkap panga pawl bangin hranhram ih an lakmi ralkap thar pawl in run pehtlai in kan kut ah nan ratlan lut thei ringring a si, tiah KNU cun sawmnak thu an than. Yinmapin peng vanzam ih bom thlak ah civil mi panga an thi. Sagaing ramṭhen Yinmapin peng Zitaw khua ih Ameyin natnan kiangah December ni 15 sim lamah khan raldo vanzam pakhat in bom a thlak ih tualsung mi panga an thi tiah thei a si. Mi panga an thih hleiah hriamhma ngah khal an um ih khuasung mipi pawl cu an lungphang in tu hi ral an tlan rero a si. Yangon khuapi sungah rit theih si tam maksak ṭan 4 zuak zo an kai. Yangon khualipi sung ih Myauk U Kalapa ihsin Malaysia le Thailand ram ih an kuat dingmi rit theih si tam tham zet, kyat million 133,000 a ting zawng cun ting hlir ih 33,030,000 lenglo man an kai ih, a neitu le a tawlreltu bik cu an hawl rero lai a si, tiah ralkap council kut hnuai ih rit theih si lam control-tu Central Hoha zung cun December ni 15 zan ah khan thu an suah. Rit theih si khamtu palik pawl le an ṭuanpi department pawl in November ni 27 zing ah khan Yangon khualipi sung ih Myauk U Kalapa peng Shui Pohkan khuathar veng ṭhen 19nak ih Shui Maung San, Min Zaw ti an kawhmi Min Zaw Hlaing, Ngapeing ti an kawh ṭheumi Aung Caw Myo, Wen Tan ti an kawhmi Maung Maung Tan ti pawl kut sung ihsin rit theih si ketamine ṭan 2 zuak zo, ṭan 1 le point 8, Hino box motor phur khat, Mark X motor phur khat le light truck motor phur khat, motor phur thum rori an kai tiah an rel. Cute pali an kai ih thu an suh pehnak ihsin Shui Pohkan khuathar veng ṭhen 19nak ih kudam ah lungthawh si methamphetamine ṭan 1 le point 58, cun ketamine kg 60 rori, kyat million 133,750, a ting zawng cun ting hlir ih 33,37,500 man rit theih si tam maksak an kai bet. An zingzoi peh vivo ih Shan ram saklam Lashu ihsi an hun phurhmi rak la sawngtu Myat Min Ku le Pi Zong Aung te pahnih cu November ni 27 ni thotho ah khan Mingaladung peng Nekhui veng ih hotel pakhat ah an va kai. A thaisun November ni 28 ni khalah Shui Pohkan khuathar kudam ih rit theih si run hngalhtu Zaw Naing U le Ni Min Caw Ṭhui te pahnih cu an mawn laimi ti alh thei phurhnak boxer Mitsubishi Fuso pakhat thawn Chauhse peng Tanyua khuahnar ah an va kai. Cun Shan ram ihsi Yangon tiang rit theih si run phurtu Kuku Caw Ye Nawng timi pa khal November ni 28 ni ah Lashu khuapi veng ṭhen 12nak ih amai inn ah Toyota Land Cruiser motor pakhat thawn an va kai bet. Caw Ye Nawng thu an suhnak ihsin rit theih si a phur ih rak bawmtu a nge li ti an kawhmi Naing Wai Ṭhui, Myo Ji ti an kawhmi Myo Wen le Ṭin Kuku Lin te khal November ni 29 ni ah Lashu khuapi veng ṭhen 1nak ah an kai bet. Hi rit theih si tam maksak tolnak ih a tawlreltu bik a simi Shan ram Lauhkai ih um Aa Chan, Saing Li ti an kawh ṭheumi Ku Saing, cun Magui ramṭhen Pakukku peng Phawngchawng khua ih Yesu U pawl cu tu hi kaih dingin an hawl rero lai a si, tiah an rel. Tuiṭum ih an kaihmi rit theih si pawl hi Yangon khuapi ihsin Malaysia le Thailand ram ah lawng ih an phurh luh tummi an si. SSPC zualko board kan run than duak ding. December ni 16 ni ah khan Bago ramṭhen Nattalin peng ah 11 an thi. Bago ramṭhen Mu peng ah panga mipi lam ah an let aw. Mandalay ramṭhen Chauhparawng ah pali an thi. Sagaing ramṭhen Monywa peng ah pathum, Tanintharyi ramṭhen Palaw peng ah pakhat, Tanintharyi Dawei peng ah pakhat nungdam in an kai. Cutin an zaten theihfelmi ah mi 25 an si. Cun Bago ramṭhen Nattalin peng ah mipi ralkap pakhat in ram le miphun hrangah nunnak a hlan. Tualsung thuthang. Hlasak thiam Lin Lin ih ho in Chin dothlengnak hrang concert an tuah ding. US ram Indianapolis ah hlasak thiam Lin Lin te nupa ih hohanak in Chin dothlengnak hrangih fundraising concert cu December ni 27 zan ah an tuah ding a si. Hi concert ihsi an ngahmi sumpai pawl hi Chin ram ih dothlengtu ralkap pawl, mipi ralkap hriam ngah le raltlan pawl bomnak ah an pe thluh ding tiah an rel. CEBC Indie Life Centre ah an tuah ding ih hlasak thiam Lin Lin, Chit Tu Wei, zuknung lemcang Khara le Chin hlasak thiam pawl khal an tel ding tiah thei a si. Concert entry ticket pakhat ah $50 a si ding ih VIP seat ah 70, sungka tonak ticket hrangah $100 a si ding. Lin Lin ih hohami Yaung Ni a phuaihta pawl hin US ram ih khuapi 11 ah concert an tuah zo ih tuiṭum Indianapolis an tuah ding hi cu Chin mipi pawl in tha an pek an beisei thu an rel. CNDF kut ah ralhrang pathum an pe aw. Chin ralkap in RPG le meithal an long ngah. CNDF Defence Secretary cun Falam peng Rallawn khua ih bukhuar ralhrang ralkap pawl in 84 MM pukpi an kap rero ih kah awknak ngai cu a suak hrih lo. Khumhmun khualu tlang ah kah awknak tenau a suak. Khumhmun ah ralhrang ralkap pathum CNDF kut ah an pe aw. Ra pe awtu hi ralkap pathum hi CNDF ralkap pawl in Chief of Staff kut ah an hlan sawng a si, tiah December ni 15 ni ah khan a rel. Kennedy tlang ih ralhrang pawl PDF Zoland thawi an va sim ṭum ih ralhrang ralkap pawl kut ihsi an ngahmi hriamhrei sungin MA1 meithal zun thum, MA2 meithal zun khat, RPG mu 30, RPG launcher panga le ziandawng magazine kawp ruk in seu ve a si, tiah CNO CNDF ih Defence Secretary cun a rel. Cuih hleiah daithlang loin thlacamnak thawn kan bawm awk vivo a ṭul. Pathian ih lamhruainak tel lo cun a harsa zet. Ralhrang pawl kan rak kham ih kan ram kan humhim theinak dingah ralthuam le ziandawng kan tlaksam a thiang lo a si. Thlacamnak thawn kan ṭangkhawm kei uh, tiah sawmnak a run nei cih fawn. Cangel zawl ih ralhrang pahnih an kap that, lothlo pawl fang an hlawm thei lo, Yazagyo ih ralhrang pawl mipi ralkap in an hnawh thei zo. December ni 15 ni tihni zan thim hlan deuh ah khan Cangel zawl khua ih bukhuar ralhrang ralkap lak ihsi mi pali cu Cangel zawl ihsi Tamu lam fehnak zin peng khat dan hrawng ih 55 Maing khua ah zu zawh dingin an feh. Cuih ralhrang ralkap pali zu zawh ding ih feh cu mipi ralkap pawl in an rak kap ih pahnih an thi. Cangel zawl ihsin ralhrang ralkap in pukpi in 55 Maing lam cu ṭum hnih thum hrawng an vun kap ih kah awknak dang cu a suak peh nawn lo. Tuikum October thla thar ihsin Kali saklam le Tamu zin tluan ih rallam sial ralhrang rual cun Cangel zawl khua ah bu an khuar ringring lai ih Cangel zawl khuasung mipi pawl cu an fang a rom duahdo nain an hlawm thei hrih lo tiah thei a si. Yazagyo khuapi sung ih bukhuar mipi veivak le khuasung mipi pawl harsatnak pe ṭheutu ralhrang ralkap pawl cu a liamcia ni nga hrawng ihsi khan mipi ralkap pawl in an va hnawh tlan thei zo. Ni nga liam zo hrawngah khan Yazagyo ih ralhrang um pawl cu mipi ralkap in an va hnawh ṭek ih Cangel zawl lamah an vung fin aw si hmang. Cangel zawl ihsi Khampat lam fehnak khuahnar inn neta bik ah khan ralkap pawl bu an khuar ih gate an tuah, bunker khal an tuah uluk nasa, tiah Cangel zawl khuami pakhat cun a rel. October thla tir ih ralhrang ralkap pawl an khua an luh ihsin Cangel zawl cu an khua pum in ral an tlan ih tuini tiangah khuatlung ngam zohman an um hrih lo. A pek ah kha cun pahnih khat cu ralṭhat cuh in mai inn le lo an va vehvai nain nunau in an va dil ih mai inn vial cu an va bih duak. Vok le ar an rak thahsakmi pawl khal a kawng vial ti vek an rak hlep ih inn bauhmi khal an nei. Tuihnu cu khuasung lut ngam an um nawn lo, tiah khuasung mi pakhat cun a rel. Thla hnih ṭha ral an tlan zo ruangah an fang pawl cu hlawmtu nei loin an ram duahdo ih kum voi le rawlkhum nei lo ih an um ding ruangah Cangel zawl khuami pawl cu thinhar mangbang in an um tiah thei a si. October thla tir lam ih ral an tlan zik zawng hmanah khan a a cu thlang an ti si khawh. Chin tu khah fang tla cu an ram se thluh thlang ding. I Yamin hi cu hlawm an theih lai tla si men thei nain va feh ngam le a si fawn lo, an ram cuahco si ko. Khuari tuk lo ih lo nei pawl cu va hlawm thei tla an um duat dat nain maisung kua lawng ih a lehlangte va lak a si ih tam khal an la thei lo, tiah Cangel zawl pawl ral an tlannak khua ih nupi nu pakhat cun a rel. Khuari deuh ih lo nei pawl cu fang an at ngam lo, ralkap pawl in an siang lo. Hmun hla deuh ih ta pawl cu a la thei khal an um phah. An va dil ih nan fang cu kanmah kan rak la mai ding, tiah ralkap pawl cun an rak tisan men. Ṭum khat va feh bang va feh sal hi an ngaih lo. Pacang pakhat tla cu na rat sal ahcun kan lo kap ding, tiah an rak hro. An umdan va thlingthla ding lai ah an ruat si kei cu, tiah a rel. Hlawhsawm ngam le si ta lo, kan maisung kua in fang kan va at ih a sawt lo duh nasa, kan fang ah rero lai ah kan tlunah ṭawn an rung zuang rero. Thincur dup cing ih ah zual zo kha si khawh, tam khal kan at thei lo, tiah Cangel zawl khuami lo nei pakhat cun a rel. Cangelzawl khua ih lo thlo tam sawn cun tu hi an fang hlawm ngam loin an ret ram duahdo men. Nga zenga mei ih meithal le bom awn a um ih si cun a cuk a pak ih fang at pawl khal an tlung sal, tiah an khua kiangkap ih raltlan pawl cun an rel. Tidim peng ah zawngṭah par in pacang pakhat a tla that. Tidim peng Suangsan khuami kum 45 mi U Kap Lam Khup cu December ni 15 ni ih zawngṭah a lawhnak ah zawngṭah kung par ihsin a tla ih December ni 16 ni ah a thi, tiah tualsungmi pawl in an rel. Ngalbual khua ih zawngṭah lo dingah Suangsan khua ihsin a bur in an feh khawm. A kung zim ah kai in zawngṭah a lo rero lai a tla. A tlak pek ahcun zianghman a cang lo, a ṭha verver ko nain an khua an thlen hnuah a ra na sal ih cutin a thi, tiah tualsungmi pakhat cun a rel. Zawngṭah kung ihsi a tlak ih thaisun December ni 16 ni ah khan Pa Kap Lam Khup cu a ra na sal hruak ih Tidim khuapi Civil Hospital ih luhpi dingin bike in an tlanpit. Tungzang khua an thlen hlan deuh ah bike khal cu a to thei nawn lo ih Tungzang khua ih ZYA pawl hnenah ṭanpi an dil ih ambulance a ra thlen hlanah a nunnak a rak cem zo. Cuih ambulance in a ruang cu an khua ah an thlah tlung, tiah tualsungmi pawl in an rel. Pa Kap Lam Khup ih ruang cu December ni 17 ni simlam nazi 2 ah khan an vui a si. CDF Paletwa in lamzin an tuah. Chinram thlanglam Paletwa peng, Sami peng ṭhen sung ih Buili khua le Kinkung khua karlak mawtaw zin cu CDF Paletwa in an tuah rero lai, tiah thei a si. Harhdamnak, fimzirnak le sumtuahnak hrang mipi veivah a harsat tuk ruangah JCB le cetpi pawl hmangin zin an ko ih lei an rem. Khampat le Tamu karlak zin an rem. December thla thar ihsi khan Sagaing ramṭhen Tamu District sung ih Khampat le Tamu karlak zinpi tluan cu emergency mipi ukhruainak pawl kom in an tuah rero, tiah thei a si. Cun Tawi sin ihsin an tuah thok ih lilawn an tuah laimi pawl cu a sirah helnak an onsak vivo. Serchhip ah rit theih si an kai. Serchhip khua ih Excise and Narcotics Department cun December ni 15 zan nazi 6 hrawng ah khan Keitum le Tuicang karlak ah Joseph Lalrindika kum 48 mi kut sung ihsin number 4 hawng 17 an kai, tiah thei a si. An kaihmi rit theih si tam lam hi gram 200.16 ih rit a si ih sahbon kawm 17 sungah an rak thun. An kaihmi Pa Lalrindika hi Champhai District Tlangsam khua Dinthar veng ih um si in a rel aw. Hrilawk ni a naih cuahco thlang ruangah Gangaw khuapi kimvel ah ralveng in an kulh. Magui ramṭhen Gangaw khuapi cu ralhrang pawl ih an tuah dingmi hrilawknak ni a nai cuahco thlang ruangah khuapi si peng 5 kimvel ah December ni 16 ni si khan ralhrang pawl ralruk in an duty thluh, tiah an rel. Rallam sial cun an vak suak lo, ralruk in an duty. December ni 20 hrawng ihsi khin Khahlai ah ngasei ralhrang ralkap pawl rallam sial ih vahsuah an tum, tiah thu kan thei. Pakapha hruaitu Ku Myo ti an kawh ṭheumi Aung Myo cu ralhrang ralkap lam a va kop ih December ni 15 ni ihsin Gangaw thlanglam Pitmah khua ah va thleng in dothlengtu mipi ralkap pawl ih thuhla a zingzoi rero lai, tiah tualsungmi pawl in an rel. Tuiṭum December ni 28 ni an tuah dingmi ralkap council pawl ih hrilawknak dingah Gangaw khuapi sung ih veng ṭhen pali ah mezung an ong thei ding ih mezung pakhat ah palik pali vivo in November thla ihsi khan an rak duty ter zo a si. Ramleng thuthang, Ukraine in an ram leilung pek bet duh loin US ram palai pawl nornak an el thla. German ram Berlin khuapi an tuahmi remdaihnak relkhawmnak ah American President Donald Trump ih a palai hleice thlahmi Steve Witkoff ih agenda thunmi cu Ukraine lam in an rak el thla, tiah AFP thuthang in a tarlang. American ram palai Witkoff cun Ukraine pawl hin tui an control mi Donbas hmun khi suahsan in dungsip hai sehla, tiah agenda a thun. US ram palai Witkoff ih thurot dan hi Russia President Putin ih a rak ṭong ṭheumi Donbas le Luhansk hmun khi cu a zaten kan kut sungah kan ret thei ding a si timi thawn a bang aw ih Putin ih lamṭang in Ukraine pawl an nor rero ti tluk a si. Ukraine lam ve thung cun kan leiram hi cu zungpi bok hman kan pe bet thei nawn lo, kan sip thei nawn lo rori, freeze along the current front line an ti ih an duh le tui kan thlen cin veve tiang hin kan tawp veve ding ih zokhal nor aw bet nawn loin remdaihnak kan rel pei cu. Kan leiram thlah ih dungsip ding ih in nor hi cu ralthuam thlak ih surrender thawn ziangso danglamnak um tiah an el. Ralrelnak hrangih hmun poimawh zet khuapi pahnih a simi Kramatorsk le Sloviansk cu Ukraine pawl in tuah cun an control thei lai ih cuih hmun pawl vun thlah ih dungsip san ding timi cu an pom thei lo lawlaw. Trump a cozah US cun raldaihnak ding hrangah Russia ti lungawi tumin lamzin a hawl rero a bang ih Ukraine lam cun an rampi thuneihnak sang bik le zahumnak hrangah hawi hnget khauh zet an rak kham ve thung. North Korea hotu Kim Jong Un in Russia ihsi ra tlung an ralkap pawl a rak hmuak. Russia ram ih ni 120 sung raldo ding ih a kuat suahmi Sakta Korea ih ralkap engineer battalion pawl cu anmai khua le ram ah an ra tlung ih, an hotu Kim Jong Un le ralbawi ralkap tam zet in vanzam ṭum hmun ihsin an rak hmuah thu North Korea ih media KCNA cun zarhte ni ah khan an run tarlang. Kan paralṭha pawl a bur ih ralṭhatnak lungput neitu nan si, tiah Kim Jong Un cun Engineer Battalion 528nak ih ralkap pawl cu a rak fak hai. A ke a va siatsuah ruangih wheelchair thawi vanzam par ihsi rung ṭumtu ralkap pakhat cu a pom in a rak hmuak. Ukraine pawl in Russia nitlak lam Kursk hmunram cu na tuk ih an run nor bet thei lonak dingah North Korea hotupa Kim Jong Un hin a ralkap 14,000 a rak kuat ih, cuih ralram ah ralkap 6,000 an va thi, tiah Thlangta Korea, Ukraine le nitlaknak ram lam pawl cun an rel. Lunung ih ra tlungkir thei pawl cu Order of Freedom and Independence sunloihnak an hlan ih, ralram ih lu va hlohtu pawl cu Hero of the Democratic People's Republic of Korea sunloihnak an hlan, tiah KCNA media cun an rel. Tuiṭum ralram ihsi ra tlung pawl an rak hmuahnak program hi amah Kim Jong Un ih ho in Pyongyang khuapi ah tlawngkai ni nga ni ah khan an hmang a si. Brazil ram ih zalennak milimpi thlisia in a sem thlu. December ni 15 ni ah khan Brazil ram Rio Grande do Sul State ih Guaíba khuapi Havan Megastore dawrpi hmai ih Statue of Liberty an ti ṭheumi fit 70 le fit 9 ih sang zalennak milimpi cu thlisia na zet hrangin a sem thlu a si. Zinpi mawtaw feh pawl ngah loin parking hmun kawlawng ciahciah ih a vung tluk ruairo lai cu social media a darh nasa. Anmah Brazil ṭong tein Defesa Civil an ti, rampi humhimnak lam agency an rel dan ah hi ṭum ih thlihrang hi nazi pakhat ah KM 90 tluk ih cak ih hrang a si. Tuhrawng cu thuthang ah mibur meithal ih kah that ti vek hi theih ding a um phahphah ṭheu ih, tuiṭum Chin Info theihkauhnak ding hrang ih ka run hrilmi cu 1966 kum ihsin tuikum 2025 December ni 8 tiang ih US ram sung ih mipi bur kah thatnak thuhla a khaikhawm tawite ka run than ding. Mibur meithal ih kahnak hi voi 508 a rak thleng zo ih, mithi zozate ah mi 1726 an si. Siatsuahmi asilole hriamtuar hi mi 4414. Graph ih an tarlang dan vek sile 1990 kum hnu ihsin mibur kah awknak hi a thleng tam zet ih, bulpak inn le biakinn ti vek ih kah awknak a thlen caan cu voi hnih khat um hmansehla a tam bik cu hnaṭuannak hmun le tlawng inn ah a thleng ṭheu a si. Mibur kahnak ṭum 100 ih ṭum 28 tluk cu hnaṭuannak hmun ah a si ih, zatek ih 22 hi cu tlawng inn ah a thleng ti a si. Mibur kah thatnak hriamhrei ih an hman tlangpimi ahcun pistol le rifle le shotgun an si ih, pistol an hman zat hi zatek ih 73, rifle an hman zat hi zatek ih 33, zatek ih 15 cun shotgun an hmang a si. Mibur kahnak thlentu asilole sualmawh tuahtu lakih zatek 55 hi mirang vunrang pawl an si. Cun hivek ih mikap ṭheutu lakih zatek 95.3 rori cu mipa an si. A tlangpi thu in pacang no silole vanglai deuh an si. Mikaptu pawl ih kum vun cawh rual tikah kum 34 hrawngah an cawk suak. Ṭumkhat kah awknak a thlen ah hin mithi cawh rual hi pathum tluk an si, 3.4. Hriamhma ngah hi a cawh rual in mi panga tluk, 5.3 hrawng in an ṭuat suak a si. Hi zat in kan duhtawk phot ding, a cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Sim lam khalah thuthang dang thawn tonawk sal kan zuam ding ho khaw. Chin Info duhsak ih a rak ngai ṭheutu nu le pa, u le nau pawl nan zaten sun ṭha ni hman nuam cio uh law.